KPK sigap, berani, tangguh, integritas, dan profesional. Banjir besar landa Jember, 4 kecamatan terendam, rumah bupati ikut terdampak. Kabupaten Jember dilanda banjir akibat hujan deras yang disertai angin kencang. Banjir mengakibatkan sejumlah wilayah tergenang, kendaraan mogok, dan rumah warga terdampak, termasuk rumah Bupati Hendi. Warga Jember, khususnya di Kecamatan Tanggul, Ledokombo, dan Kaliwates, mengalami dampak langsung dari banjir ini. Banjir terjadi pada Kamis dini hari, tanggal 12 Desember tahun 2024. Banjir melanda wilayah Jember, termasuk Kecamatan Tanggul, Ledokombo, Kaliwates, Jalan Mastrip, dan lingkungan Universitas Jember UNED. Banjir terjadi akibat hujan deras yang disertai angin kencang sehingga menyebabkan luapan air dengan ketinggian mencapai pinggang orang dewasa. Akibat curah hujan tinggi dan angin kencang, luapan air menggenangi permukiman warga, jalan raya, dan fasilitas umum. Banyak kendaraan mogok karena ketinggian air, dan belum ada laporan resmi mengenai korban atau kerugian yang dialami masyarakat. Situasi ini menegaskan pentingnya kesiapsiagaan menghadapi cuaca ekstrim dan penanganan banjir di Kabupaten Jember. Tim KPK Sigap, Jember, melaporkan. Jembatannya meluap. Pak Dul. Ya, ini air naik di rumahnya Pak Bupati. Di Kampung Ledok, Kampung Ledok Pak ya? Kampung Ledok, airnya tinggi. Mulai jam berapa ini Pak? Mulai jam berapa ini? Baru langsung naik kenceng ya? Ya Pak, terima kasih Pak. Omatku banjir lur. Banjir lur, omatku lur. Terendam ke banjir. Ya Allah. Tanggul hari ini hujan badai.